Video khat nasem kit utin, tunia hi Socio na, Delta D app sunga Socio ho itobang ham ti sei diuvin, Socio ho ipi a kimanga, ipi a phachom ham na, bol a pha ham, bol a phalou ham ti chu sei diu ahi. Amasapen in Delta ga lut utin. Delta lut teng ule, tunia isei diu umna jong chu D app sung mama in na, adang aumpon D app sung ngen ahin, chulai Socio kiti pa in na. Hiche pen pa hi sei diu ahin, hiche pen pa lai Socio kiti pa hi sei diu ahi. Ahile Socio ga lut utin, chulang ga sei masa utin, chujou teng le Discord langa na, Discord langa aman ding dan le thil um dan, announcement ahin bol ho jong kahin sei ding ahin, chulai hi Socio hi ipi ham ti ahile, ama hi Facebook tobang bang tho ahin na, apps ti ding ham, ipi ham, Twitter tobang, Facebook tobang ahin, chulai asunga hi thil imama ho na post thei ahin na, hiche lai chu bang hi ve leu chun, hiche hi min a thil a post ho ahin na. Chulai hi pao man ding, hiche pao man ding kiti um dih pon, i pao i deidei man thei ahin na, Facebook tobang ahin, Twitter tobang ahin. Hiche lai hi, chulai hi plus sign kho click lang le chun chulai hi na thil post nom ho chulai ho na jih thei u ahin na. Na text font chu tia na khel thei na. Deidei na khel thei u ahin. Chuban le, chong hi ajat jat thil tampi tah um in na, one, two, three, i khat jih ding dan a um. Aban le chulang hi lim, alim jao vang na post thei u ahin na, chulai hi che click leu chun, chulai lim na, lim lah na thei ding um in, chang lim na post thei u ahin, thil na post thei u. Chulai thil jih un lang, dan bang chu chulai na jih jou teng le, lai lim chu ne, normal lim chu ne, ding ne jou teng le, chulai post kiti pa na click uva le, hi chulai a mi thil post ho tobang a nang post jong chu hung um doh ding na. Hichu post ho chu ipi a pang dem ti le, hiche lang ve leu chun, Twitter tobang bang chu like bolna ding um intin, aban share bolna um intin, chuban le retweet bolna um intin na, aban le comment na ding jong um intin. Aban le chulanga hi earning kiti jong um in na. Thil na post na a chu ipin an dem ti le SPP point na an ding chu. Thil na post mana khu na. View atam a jong le an chu tam jing ding hintin. Aban le ipi a jat chom chom a tampi tah um ding ahin. Chuban le, chulai hi thil hung kipost ho na, adeh a Delta kim thu a thil hung kipost ho jong chulai hi thil hoi tah tah na, informative tah tah tampi tah hung kipost in chong chu na ga vet thei u ahin na. Chulai hi ve leu chun, kei tua hi 300 SPP point ka nei ahin, ka ha bol jong ka bol kha lou ahin na. Masa lang peh a, abul lang lang peh a, Socio hung kiha sei pet langa chu khatvei kana bol ahin. Chuti lou chu adang ka bol kha lou ahin na. Chulai hi na dei uva le, na nop uva le, chulai hi Delta kim thu ham ahilou le thil na deidei chulai na ga post thei u ahin na. Hiche bang hi ve leu chun la, la chu bang ve leu chun la Kirosa kiti jong na. Ama jong hi thil a post in Bitcoin history thu a post in na. Hiche khu, hiti tobang a khu, nahon na deidei dan na ga post thei u ahin na. Ama jong khu 38 minute ago a chu post ahin. Hiche hi le 1 day ago ahitan, 2 hours, 1 hours na, 2 hours, hitia min thil a post jing ahin na, Socio sunga hi. Ajeh chu, ipi bola chulai hiche a post u ham ti le, SPP token na. Hiche langa, achung langa, hiche SPP balance khu adei u chu. Hiche chu ipi a hung pang dem ti le, hiche SPP balance jong khu flea market a um a, Delta chu i khat ahung lut teng le na. Mainnet ahung lhin teng le khun SPP balance khu i khat ahung ki, Delta coin ahung ki convert thei ding ti chu. Convert hung kibol thei ding na. Ahivanga chu, khuti tah a tam chong chu hilou mai thei na. SPP point 100 na chu Delta coin khat ho ahi dem ahilou le, 200 a chu Delta coin khat ho ahi dem, ipi hung ti dem vang, ijat hung, iti hung ki convert dem vang chu kihe pon, ahivanga chu convert thei hung hi ding ahi, ti chu amahon dev team ho a kona kimu dan ahin na, hijeh a chu min chilang jong hi aboipi uva, Socio Kim kiti pa hi na, Socio Kim a jong hi thil aga post jiu. thil aga post jiu ahin, chea chu nahon jong nabol nom ule nabol thei u ahi na. Aban le Socio Kim thu a announcement um ho chu gave u te na. Chulai general chat ahin. Chulai Socio ahi. Hiche 14 July ni a hung kipost pa hi gave u te na. Socio roadmap ahin, chulai hi posting system, a one a posting system kitin, user can create and share post with text content. Text content puma thil ima post ahilou share nabol thei tina chu na. Abana implement payment processor, add payment processor to allow user to pay for premium. Hiche hi Twitter tabang ahin na, Socio kiti hi Twitter tabang ahin, Twitter jong khu premium um chu na, premium khu ikilah ahile chun, i text jih pa jong khu sao tah tah na, tamtah, sao tah kijih thei chu, premium jao louva khu lai 20 words ham bou kijih thei hin na. Ahivanga chu premium pa a khu 100 val val kijih thei le kilom in. Chutabanga khu Socio jong hi premium um in, chua chu inop ma le kichoh thei na. Free a jong chu bol mo hilou. Ahivanga chu premium ahile chun, ipi ham, a benefit um deu ding tina hi chu na. Athumna khu ahile like system. User can like and unlike post. Thil kipost ho khu like ahilou le, like nabol thei ahilou le, like nabol sa chu nadei lou ahile unlike jong nabol thei na. Comment system khu ahile, user can comment on post na. Community system, user can create and join community. Asunga khu community group kiti ho jong kisem a um in na. Chong khu inop ma le join a, panla thei hi. Aban le chulai hi 6, 7, community verification, community moderation, content limits for free user kiti na. Chulai ajo isei bang uva chu free user ho chun, chulai hi Socio Kim a hi limit post content and comment to 450 character for free user. Free user ho dinga chu 450 character na. Hichan bou chu athuchang 450 chan bou ajih thei ding, post thei ding ti chu. Premium ho chu ahilou vang chun, chi sanga tam jo jo chu abol thei ding na. Free user ho vang chu 450 character bou, chan bou abol thei ding tina chu. Community group ti jong um in, allow community to create group and chat within their community na. A group community ho chun ajoin a le, hiche community sunga chu chat ima ho nabol thei ding, mi toh nakihou le le thei ding na. Every corners a kona, hoilai lai a kona, hoi jong le kihou mat thei ding tina hi chu. Aban le, chulai hi plan in progress kiti na hi na, feed algorithm, design an algorithm for personalized feed based on the content user and following is engaged with. Number 2 na promotional post, system for creating and managing promotional post na, promotional post kiti chu thil nangin Delta thu ham khat na promotion nabol nom a, na post nom a le chu ong chu post thei na, ahilou le adang dang, crypto thu ho adang dang hi jong le nanop le na post thei tina hi chu. DNews a vang chu ahile chun Delta thu bou bou kipost thei na, Socio Kim a chu ahile, crypto lang thu, thu chom Delta seh seh hilou a, thil dang dang, crypto project dang dang ho jong na post thei tina hi chu. Update payment processor kiti in athumna khu. Replace DTC with ICP for payment. Abana, a 4 na khu conversion a khu SPP into DTC na. User will be able to convert SPP into DTC in the mainnet na. Mainnet a um teng ahile SPP point ho chu Delta coin a na convert thei diu ti chu. Angana khu job feature na, job ho jong post thei tina hi chu. Admin verified job posting, premium user can post job. Premium user ho chun job na, job ho jong a post thei u. Hiring poster ho, hiring flyer ho na, a post thei u tina hi chu. Alai hi 22 ni a kipost kit khat hoi le, Socio reward distribution formula during mainnet na, mainnet teng le Socio ana bol jing ho reward hung kihop ding dan chu asei hin. DTC reward equal to your SPP total, SPP na. Asei dan hi, aum dan hi, SPP balance toh hin, na SPP balance toh DTC hi hung kibang ding hile akilom in na. 1:1 ratio a hung ki convert ding hile akilom in asei dan hi chulai DTC reward equal to your SPP, total SPP kiti chu na. Achuti ahile 1:1 a hi convert hung chi mai thei in na. Hichu Socio a jong hi Delta coin na ki earn thei u ahin na. Amasa chu Delta coin earn na ding chu mining kibol chu khat na hin na. Abana DNews a comment na bolna uva na mu chu khat ahi kit tan. Aban le Socio a na. Socio a na lut uva cha jong hi post ima na bol uva cha kona chu SPP balance na earn uva le, hiche SPP balance chu mainnet teng ahile, mainnet ahung teng ahile, Delta coin a hung ki convert thei ding ti chu. Aki convert ding dan chu itobang chet ham ti vang chu ki confirm nai pon, ahivanga laiya 22 ni a hung ki post dan hi i vet na le chun, SPP balance khat chu Delta coin khat hile akilom in na. Chin vang chu kichin chet ahi nai pon na, hijongle athil um dan chu hile kilom na, ti khat tahsan dan chu ahin. Hijongle hung phatchom mama ding ahin na, i bol nom a le chun Socio kimang lut un lang. Content ima thil na ga post uva Socio points chu na ki earn thei u ahi. Na ki earn uva le chun mainnet teng le chun sei bang uva chu Socio point chu Delta coin a na ki convert thei diu na. Ahi Socio a chu ga ve kit leu hen na. Socio a chu athil post ding dan chu abai abai hin na. Facebook, Twitter ho na khoi uva thil post dan chu na het pou uva le chalang he bai chakhen a post jing thei hin, lai plus sign hi click un lang, lai hin thil jih uvin lang, na jih nom nom chu na jih uva post khu na meh uva le ki post jing thei hin na. Thup lou hi. Hiche chu Socio man dan ahin na, Socio man dan le Socio chungchang thu a aphatchom ding dan chu neokhat kahin sei hin. Chuta le adang dang ho jong hi chulai a kimu na, DApp Square sunga thil dang dang ho jong hi aban ban a kahin sei kit ding hin. Tunia chu, tunia i sei u hi Socio bou sei u hitin na. Ajeh chu i sei chop neo uva le het hahsa jeh in jeh a chu Socio thil um dan chu, Socio chu itobang na man diu ham, ipi a phatchom ham ti pa chu kahin sei hin. Na gunchu uva le Delta coin tamtah jong na ki earn doh kit thei u ahi na.